Мин бу былырыын соцконтракка киирсэммин ылбытым, олохтоох дьаһалтабын кытары сөбүлэһэммин. Онно бу эрдэ бу шиномонтажное оборудование ылыммытым, былырыыҥкы кыһын. Онтон бу бу балансировканы эмиэ ылбытым. Онтон хайын бу подъемникпын ылбытым. Тоҕо диэтэххэ трасса кытыытыгар олоробут, трасса кытыытыгар олорор буоламмыт массыына көлөһөтө адьанар, ол бу үөһэ көтөхтөрөн массыыналарын хабааркалыахха наада, хайыахха наада. Онон бу эмиэ бэйэм полуавтомат диэн хабаарычнай ылбытым. Онно ол бу кыра глушителэ дьоммут буоллун, туох буоллун, бэйэм идэбинэн хабаарщикпын. Бу Эмиэтин бу сварочнайым турар, бу бэйэм плазморезтэн һээкэйдээхпин холобур эмиэ улахан тимирдэри быһарга уотум адьаннаҕына бу станциялаахпын, станциянан холбономмун түүннэри-күнүстэри үлэлиибин. Онон дэриэбинэҕэ бу чугас дэриэбинэттэн эмиэ кэлэннэр хайыыллар оҥоттороллор, переобувка буоллун, оҥотторооһун буоллун күлүппүн иһэллэр уонна кэлэллэр. Бокуой баар буолла даҕаны үлэлиибин. Туох ыаллаах-хоруктаах маннык арыммыккыный? Дэриэбинэҕэ оттон ыаллаах хоруктаах диэн үлэ миэстэтин таһаараары гыммытым. Уонна бэйэм самозанятыйна сылдьабын, үксүн сварканнан уонна бу дэриэбинэттэн үлэһиттэри ыламмын ону үлэлэтэбин. Кинилэргэ эмиэ үлэ миэстэтэ таһаараммын диэбит курдук. Уонна оттон олохтоох ыччат тыа сиригэр хаалыахтаах, тыа сиригэр үлэлиэхтээх. Оччоҕуна эрэ инники кэскил баар буолар. Үтүө күнүнэн! Бу бүгүн биһиги Харбалаахпыт ыччатын кэскиллээх уолбутугар Иванов Максим мастерскайга кэлэн турабыт. Кини онтон бу нэһилиэккэ хайаан даҕаны бу маннык наада диэн биһиэхэ идиэйэ киллэрбитин онтон биһи өйөөммүт соцконтракка кытыннараммыт бу бэйэтэ кэлэн мастерскайын туттубута. Уол оттон бэйэтэ талааннаах туох сварщик уонна оттон дэгиттэр барытын сатыыр буолан кини бэйэтэ сүүрэн-көтөн оттон бу хуос соҕотоҕун диэн кыра массыынатын ылан буурду мастаскыйан тутта охсубута уонна оттон суос контрагын ылан буурду оборудованиелары ылан шиномонтаж буоллун бу подъемник буоллун барытын уол сүүрэн-көтөн биир сыл иһигэр барытын киллэрдэ. Бу маннык биһиэхэ бу курдук Харбалар нэһилиэккэ любой нэһилиэккэ маннык ыччаттар кэлэн үлэлииллэрэ-хамсыыллара, олохсуйаллара ордук. Билигин холобура биһиги Үөһээ Бүлүүгэ да буолбакка, Бүлүүгэ да буолбакка бэйэбит дойдубутугар манна кэлэммит онтон массыынабытын ремонтатаары гыннахпытына, шиномонтажка наайдахпытына барытын тутунна кини кэлэн манна дьоннорго туохтуур оҥорон биэрэр. Онтон нэһилиэккэ хайаан да наада маннык туохтар Тоҕо диэтэххэ билиҥҥи дьон барыта ыал барыта олох тупсуута быһыылаах, бары бары массыыналаах, техникалаах буолаллар, иккилии техникалаах, онон онтон биһиэхэ табыгастаах, онон онтон маннык кэскиллээх ыччаттар кэлэн нэһилиэккэ үлэлии-хамсыы сылдьаллара, олохсуйа сылдьаллара туох быдан ордук, онон онтон буолбутугар өссө инники өттүтүгэр онтон бу нэһилиэгэр эмиэ маннык күүс-көмө буолан үлэлии сылдьарга махталбытын тиэрдэбит киниэхэ Максимҥа.